machwiny, ja machwiny, ja wej, ja machwiny, ja machwiny, ja wej, ja machwiny, ja wej, ja machwiny, ja wej, ja machwiny, ja machwiny, ja wej, ja machwiny, ja machwiny, ja wej, ja machwiny, ja wej, ja machwiny, ja wej, ja machwiny, ja machwiny, ja wej, ja machwiny, ja machwiny, ja wej, ja machwiny, ja wej, ja machwiny, ja wej, ja machwiny, ja machwiny, ja wej, ja machwiny, ja machwiny, ja wej, ja machwiny, ja wej, ja machwiny, ja wej, ja machwiny, ja machwiny, ja wej, ja machwiny, ja machwiny, ja wej, ja machwiny, ja wej, ja machwiny, ja wej, ja machwiny, ja machwiny, ja wej, ja machwiny, ja wej, ja machwiny, ja wej, ja machwiny, ja machwiny, ja wej, ja machwiny, ja machwiny, ja wej, ja machwiny, ja wej, ja machwiny, ja wej, ja machwiny, ja machwiny, ja wej, ja machwiny, ja wej, ja machwiny, ja wej, ja machwiny, ja machwiny, ja wej, ja machwiny, ja wej, ja machwiny, ja wej, ja machwiny, ja machwiny, ja wej, ja machwiny, ja wej, ja machwiny, ja wej, ja machwiny, ja machwiny, ja wej, ja machwiny, ja machwiny, ja wej, ja machwiny, ja wej, ja machwiny, ja wej, ja machwiny, ja machwiny, ja wej, ja machwiny, ja machwiny, ja wej, ja machwiny, ja wej, ja machwiny, ja wej, ja machwiny, ja machwiny, ja wej, ja machwiny, ja machwiny, ja wej, ja machwiny, ja wej, ja machwiny, ja wej, ja machwiny, ja machwiny, ja wej, ja machwiny, ja wej, ja machwiny, ja wej, ja machwiny, ja machwiny, ja wej, ja machwiny, ja wej, ja machwiny, ja wej, ja machwiny, ja machwiny, ja wej, ja machwiny, ja machwiny, ja wej. Hokka hej!